Bueno, el día de hoy haremos la técnica de respiración diafragmática, que bueno, mayormente se aplica para los que tienen EPOC, que es una enfermedad pulmonar obstructiva crónica. Primero colocamos a la paciente en la camilla, doblamos las rodillas para la parte superior. Entonces, una vez que la tenemos de esta forma, colocamos nuestras manos. Primero ubicamos una mano por donde está la parte de los pulmones. Y como vamos a trabajar la respiración diafragmática, sabemos que el diafragma se encuentra debajo de los pulmones. Entonces lo que hacemos es, para ubicar el diafragma, sabemos que el diafragma se encuentra por encima del ombligo. Entonces lo que vamos a hacer primero es colocar al paciente de esta forma. Entonces, como les decía, vamos a poner la mano izquierda por la parte que se encuentran los pulmones y la mano derecha por la parte del diafragma, que la encontramos encima del ombligo. Entonces, lo que vamos a hacer primero es pedirle que tome aire despacio. Primero tenemos que ver que esté ubicada en una posición que sea cómoda para ella. Entonces lo que hacemos es primero colocar la mano en el pulmón y la otra encima del diafragma. Le pedimos que respire lentamente y que luego bote el aire lentamente, ya que de esta forma se haría una muy buena técnica. Entonces, respira, muy bien, bote el aire despacio, respira, infla el estómago, muy bien, bote el aire despacio. Como sabemos, el EPOC es una enfermedad crónica, por la cual lo vamos a tener todos los días. Esta técnica la podemos aplicar no solamente cuando el paciente lo necesite. Como es una enfermedad crónica, toda la vida la va a tener. Entonces, siempre que se sienta mal o se esté ahogando o sienta esa falta de respiración, que no tiene aire, lo que hace es ubicarse en la camilla o en la cama o sentarse en un lugar donde pueda estar cómodo y empezar a respirar despacio. Entonces, esta técnica la podemos realizar aproximadamente unos 10 minutos. En este caso, como se trata de una niña, pues ella no puede contener la respiración mucho tiempo. Entonces, esto depende según la edad que tenga el paciente y cuánto puede aguantar la respiración. Y luego cambiamos de posición. Gracias. El día de hoy trabajaremos con una inhalocámara que se utiliza para bebés y para adultos mayores en específico. El día de hoy tenemos una bebé que es pediátrica y se le coloca la cámara. Se le hacen solo 2 puffs, 1, 2. Esto sirve para que las vías respiratorias o vías aéreas estén libres. Gracias. Buenas tardes, profesora. Soy el estudiante Óscar Rosal Escobar. Hoy voy a presentar la auscultación. Como bien sabemos, la auscultación llega a ser la exploración de sonidos que se encuentran en los seres vivos, ¿no? Continuando, vamos a hacer lo que es la secuencia de la auscultación pulmonar, que se encuentra el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9 y el 10. Continuando con la auscultación cardíaca. Acá observamos la aórtica, la pulmonar, la mitral y la tricúspide. Para realizar la auscultación necesitamos del estetoscopio y del paciente, ¿no?, que se encuentra ahorita en la posición de sedestación. Lo que necesitamos es tener un ambiente donde no exista ruido para poder oír todos los sonidos. Como ya había practicado la secuencia, igual 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gracias, Miss, eso es todo. Acá vamos a ver si hay una respiración en la parte del pecho. Aquí. Un poco más inclínate.
Acá. Ya.